Jane Amumpiire, orikwebembera eby'obuhangwa omuri Rubanda, naagira ngu obucweka oburikurenga 95 ahari igana bw'ebisharara omu kyanga ekyo butaahiriirwe kandi araganiise okutereeza byona ebisiisirwe. Tumazire omu nk'emyezi ebiri kwiha okwamunaana turikushomesa tihaine eki mutakumanya. Kwonka ku twabaire tushomesa bo bagira ngu n'ebyaitu ngu nitwenda kwiba ebisharara byabo. Obwire obwingi nkababuuza nti, Tikwiba bisharara, na twabigarizaho nibyija kugumaho nimubireeba. Kwonka mubikozese omu ngyeri nungi erikwikiriza ekisharara kukora omugasho gwakyo. Eric Ssewandigi, omuhwezi wa rdc ahabwa Rubanda kandi obayebembeire okutongoza ehururu egi, ayorekire ngu tibarikwija kugirira omuntu weena embabazi orahakanisa ehururu yaabo egi. Abatigikiriize bariyo nibatinatiinisa abantu twabatungire. Kwonka n'okutiinatiinisa omuntu nagwo n'omushango. Murekye mbwenu twikirizane tukore hamwe, orya munywani waawe yaaba yaikiriza yaarugamu, naiwe rugamu. Kandi eki twakitandikira aha, nituza kukikora omu disiturikiti yoona. Bo abatuura baayoreka ebiteekateeko bitarikushushana aha nkora egi. Ahanyima y'okuhurira omuranga gwa Purezidenti waitu Yoweri Museveni gw'okugira ngu tugarureho ebisharara kandi bakatwegyesa n'omugasho oguri omu kubigaruraho nshangire kiri kirungi naanye naagira nti kanyejumbiremu omu hururu egi. So nitwenda n'abaana abu murazaarire abaijukuru baanyu nabo babishangeho. Tureme kugira ngu twabaho twabishiisha twabiihaho kandi abikwija bareme bashange ensi yoona yaasiisikara. Okucondooza nikworeka ngu obucweka 30 ahari igana bw'ebisharara omu Uganda bukataahirirwa ahagati y'omwaka gwa 1994 na n'enkumi ibiri na munaana. Amakuru aga gashakwa Job Namanya omuri Rubanda.